Serwusik. Za chwilę przedstawię Wam prezenty, które otrzymałem od Gymwear jako jedynego dystrybutora firmy GorillaWear na Polskę. W najnowszej ofercie znajdziecie przede wszystkim buty z najnowszej kolekcji. W każdym pudełku oczywiście praktyczny worek, który pozwoli Wam zabrać buty na trening czy gdziekolwiek indziej potrzebujecie. No i oczywiście premiera samych butów. Do mnie trafił ten oto model z elementami seladynowymi, który oczywiście pasuje do zestawu tanktopa i spodenek, które mam na sobie. Czym charakteryzuje się najnowszy model butów treningowych GorillaWear? Przede wszystkim tym, że jest jeszcze bardziej mocny od modelu z ubiegłego roku. Wzmocniony jest tym, że mamy podwójne szycia elementów nawierzchnich, a przede wszystkim to, że szyta jest pod spodem podeszwa. Podeszwa jest nieco grubsza, co pozwala na to, żeby noga była jeszcze bardziej stabilna właśnie w bucie. W najnowszej ofercie znajdziecie kilka różnych kolorów, więc każdy może według własnych preferencji dobrać to, co potrzebuje. W najnowszej ofercie GorillaWear znajdziemy jeszcze tanktopy i t-shirty z niepowtarzalnym nowym logo. Do mnie trafił ten oto model w szarościach i z elementami niebieskimi. No i słuchajcie, prawdziwa petarda. To, co było wyczekiwane już od dawna, jeśli chodzi o GorillaWear. Saszetki w niepowtarzalnych kolorach Moro. Do mnie trafił model w tradycyjnym kolorze Moro, czyli zielono-szaro-czarny. Jeżeli chcecie mieć u siebie te produkty GorillaWear bądź inne, wszystko znajdziecie na stronie GorillaWear Polska oraz gymwear.pl. Polecam Wam serdecznie. Mówię jak jest. Mariusz Bałaziński.